À vous tous qui nous écoutez ce matin, recevez nos salutations fraternelles. Écoutons une recommandation venant de la première lettre de l'apôtre Pierre, chapitre 5, le verset 2. Paissez le troupeau de Dieu qui est avec vous, le surveillant non point par contrainte, mais volontairement, ni pour un gain honteux, mais de bon gré, comme dominant sur des héritages, mais en étant le modèle du troupeau. Et quand le souverain pasteur sera manifeste, vous recevez la couronne inflétrissable de gloire. Amen. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, ô Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Nous t'adorons, Père, nous t'adorons, Père, nous t'adorons, oh Père, nous t'adorons. Bien-aimés dans la foi, la thématique de ce matin est: comment devons-nous être bergers des troupeaux? Comment devons-nous être bergers des troupeaux? Nous avons eu la grâce de rencontrer pendant nos voyages missionnaires des propriétaires de bétail qui louaient des services de bergers pour garder leurs brebis. En observant ces bergers dans leurs tâches quotidiennes, nous avons compris le rôle biblique et ecclésial du pasteur, berger du troupeau. Ce rôle nous a été plus explicite. Le concept pasteur signifie celui qui fait non seulement paître le bétail, mais aussi en prend soin. Les membres de l'Église de Dieu ont été désignés à plusieurs reprises comme un troupeau ou des brebis. Pour cette raison, le troupeau ou les brebis de Dieu doivent avoir un guide, et le guide par excellence, c'est Jésus-Christ, le bon pasteur, le Christ rédempteur. Néanmoins, au cours d'un entretien entre Jésus et Pierre, Jésus délègue une partie de ce rôle à Pierre, paître ses brebis. Il lui dit pour la 3e fois: Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Simon fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la 3e fois: m'aimes-tu? Et il lui répondit: Seigneur, tu sais toutes choses, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit: paie mes brebis. Jean 21, 17.
Tout comme le berger devrait conduire le troupeau vers le pâturage, les bergers de l'Église de Dieu, c'est-à-dire les pasteurs, ont la même responsabilité de conduire et de soigner le troupeau de Dieu qui leur a été confié, c'est-à-dire les fidèles. Les bergers de Dieu, les pasteurs, devraient se montrer dignes, rester à la hauteur pour prendre soin du troupeau de Dieu et le guider pour que le troupeau de Dieu vive selon les principes du Maître créateur. On attend du berger qu'il assure cette direction par l'exemple. Le berger, prédicateur de la parole, qui annonce la vérité sacrée, doit être à l'opposé de toute considération mondaine et par sa vie de piété pratique, il doit marquer clairement la distinction entre le vrai et le faux berger. Chers frères et sœurs dans la foi, de nos jours, que constatons-nous? Toute une confusion dans les rangs des bergers de l'Église de Dieu. Ce rôle sacré ne concerne pas seulement les pasteurs, les responsables de nos églises locales, mais toutes les personnes qui ont des responsabilités de leadership. Prenons le cas des parents. Ces derniers sont tenus de prendre soin des enfants qui leur ont été confiés, car le psaume 27, le verset 3 et 4 nous rappelle que « Voici les enfants sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense, comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les enfants de la jeunesse. » Bien-aimés dans la foi, de même que les employeurs doivent également prendre soin de leurs employés, nous devons prendre conscience que nous sommes bergers dans nos zones d'influence et que nous devons rendre compte de nos gestions. Ainsi, il revient à chacun de s'occuper du troupeau qui lui a été placé, sous sa responsabilité, en veillant sur la santé physique, psychique, spirituelle, émotionnelle de notre troupeau. Paissez le troupeau de Dieu qui est sous votre garde, non par contrainte, mais volontairement, selon Dieu, non pour un gain sordide, mais avec dévouement. 1 Pierre 5, 2. Amen. Reçois de moi le parfum qui t'est dû, la beauté de ton nom, mon âme est perdue. Je veux n'être qu'à toi, Jésus, je t'aime. Oh, reçois du cœur que je trouve à donner, ton amour que mes yeux n'ont pas su te montrer. Je veux n'être qu'à toi, Jésus, je t'aime. Adorer ton Saint-Nom et ta fidélité. Je veux n'être qu'à toi, Jésus, je t'aime. Jésus, je veux porter la vie à ta croix, les pensées de mon cœur dans le cœur de tes voix. Je veux n'être qu'à toi, Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Rien n'est plus beau que ton nom. Rien n'est plus saint que le sang du pardon. Je veux n'être qu'à toi, Jésus, mon roi. Bien-aimés, prions avec les vers du psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manque de rien. Il me fait reposer
dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la vie juste à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table. En face de mes adversaires, tu ondules ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Alléluia. Rien de plus beau. Je venais qu'à toi, Seigneur. Je venais à toi. Seigneur. Oh Jésus, mon roi. Recevons de la part de notre Dieu la bénédiction. Ne crains point, petit troupeau, car votre Père a trouvé bon de vous donner le royaume. Allez dans la paix du Seigneur. Amen. My heart is humble, I've heard you speak. There's no denying you're calling me to follow you, Lord, as you lead me to life.